Ia, manatuia o le a whataia maunga wau. Pa ia sau o tau le li asu sa pa ia o le li. E ai le fio whalile o le Eukaristia e tula ia i maleava ma le whaola o tele. E whai ea lau leo e whai mafunga tau mori. O le fionga e le tamapula le mitanga luenga. Le fionga e apatele Ioane patita ono. Whapea fo le paia mawalunga le mitanga luenga e sangata Iosefo i solo nei. Mātou whatalofa, mātou whawhei loai. Le fio mai lau fionga e le aki pikpō. Puleanga Samoa Pia. Ia lau fionga Mosese Vito Liotui. A fio maia, tala maia au, su mai, maliu mai. Talitono le nei tae au le nei wa. Fio mai lau fionga, ia wafo le nei sauninga pa ia. O le whae ina o le sakala meta i alo ma whanau o le nei mitanga luenga. E ala le sakala meta le kofil masio. Ia, mātou fo ele vi inga ma le whawhitai i le atua. Ia, awa lo soifua au auna. Ia, lo soifua ngalue. Ia, awa le tausinga le lafu mamoe i le tatou puleanga Samoa Pia. Mātou whapea tuai, a fio mai ai lau fionga. Ia, ia manuia fo le sauninga mamalu. Ia, i le lofa ma le anga le leo le atua. Whawhitai. Mua iaina mua. Mua iaina mua. Mua iaina mua. Le swafaltama ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ia fatasi le lima o tau. Saula ia tātou mua ia mua o, patia patai lo tātou atua, lo tātou sili ese, le na whaia oe ma, o le mafuanga o lau soifua, ma lau ola. Fio mai lau e whionga le tamapula le mtanga luenga, pātele Ioane ono, lau au waa le vasenga o tia akono mo lātou whaletua. A fio mai lau a fionga le tai fono. Mo lo tātou lau, vae malima, mo le whale tolu o e kale sio so tātou matanga luenga. A fio mai o tātou matua taus, le tau talanga atoa e mamalu ai. Mamau popo ai a inga nuu, ai meise sio tātou e kale sia. Ia, le loa ma le lasi. Le nofo a tofi le whale tolu, le nofo a tofi le tātou matanga luenga. Ia, whasino le nei asu. Tātou te ave le whamua, i alo ma whanau. Ato nei sakalameta, e whamua mua. Baptema, Eukaristia pentenia o nei, tau whai ei le ulfale o tātou tono le ekalesia, ta ua o le atali, ta ua o le afine, ta u tātou o le whanau o le siri ese. Ai sea, o le kōwhili māsio, le mea lofa le anganga pa ia, ma nei o upo le pelofeta o Ezekielu. O le so, whaasino i alo ma whanau o le tātou mtangara. O le a o lilingi o taulunga se vai manino.
mai o lau watu ia te o tau taito tasi, mai o tau whatasi, se loto fau, o se anganga fau i to tono o tau. Ua whetala mai ai leli, mai lel maangai o le aso, whanau, uso matua whawhine o le atalia, sa kalameta, mai le pese e se kielu, ta umei ai tātou. O se vai fau, o se ola fau, o se anganga fau. Le aso nei. Ia, mātua matua taus, tātou ainga, mai le tātou te aiuli, te talo mō whanau, whau u le sakalameta, o le kōwhiri māsio. Ia a mata al tātou sauninga, e mo mori fo le whaafonga anga sa moa mai, mo le nei panoa le awhiawhi ma le aso. Tulou, tulou, tulou. Tātou to e le mawhato ese. Po le ale mā nei o tātou lanu papae ma tātou lanu mumu le nei aso. E iartai me le a tō ai, la tātou au nanga. To ele mwhai atu i lo tātou matai e whaamangalo ni o tātou lape, whaamangalo ni o tātou vaivainga, whaamangalo ni o tātou se mailanga whaamangalonga a vea oe maa umai tātou u malawa o suli o ana sa kalameta pa ia. O te tau i le tua, ia lofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angasala, ma tai tātou i le ola e whaavavau. Oh
tātou te talo. Le atua o le malosi ma le angalofa. Whaftai wea wina mai lo anganga pa ia. I ola o mātou loto. I ai vea i mātou le nei aso. O se ola fau ma se vai fau. A mai ai mātou le malu malu. O lona ma malu mātou te tiwai. Whapa ia. Ma whamanuia le whanau, o le atofa le saklameta, o le kofi li masio. O la mātou o le ngalea, o neo keli solo mātou ali. O le folafolanga mai a fionga pa ia le atua. O maole le tusi a ngā luenga. Lona mta upo e lua. A lona fai upo e sifur ma le wha. Si i le lua sifur ma le lua. Wha au le lua sifur ma le valu. O le matua. Ua le mawhai o na tau fiina o ia. I pua pua ngā o le oti. Ngā luenga lona mta upo e lua. A lona fai upo e sifur ma le wha. Si i le lua sifur ma le lua. Wha au le lua sifur ma le valu. Le au fola fola le sifur ma le wha. Ai sila sila le fai upo e lua sifur ma le lua. Tātou fai tau fe lafo lafo a iai. Ona tūlai leo Peteru. A toa ma le toa tino ngā fulu ma le toa tasi. Wa fai atu ma le leo tele ya te ilatou. Se mai o outou yuta iae. A toa foi mai wana nofo Yerusalema umalava. Ia iloa e outou le nei mea. Ma ia whaafafonga mai ia upu. Se mai o outou Israel koe. Whanonga mai ia nei upu. O Yesu na Nazareta. O le tamata no hasuina e le tua. Ia te o
tonu ma le fuafuanga le atua ana mua. Ma o tau whaamau I la au ma whasioti ringo o tangata whaale tau pulea. A wā ua whai mai tā vita ia te ia, na o ilo atu le alii o ulunga e le au noa. A wā o ilo I tū tau matau o ia, ina ne e whaanga e tia au. A wā e te le tu ua au le tu unga mau, e te le tua hatu foi, lo o tangata pa ia ia o iai le pala. O le upu a le alii.
E mau mai le ulua i tusia Peteru, i lona mata upu mua mua. Tātou te whai tau whilaflafua i mai i lona whai upu e sfulu malifitu, wha au au le lua sfulu malitasi. O le matua, ua tongi o la ina o tau i le toto tā ua o Keriso, pei o le tamai mā moe e le pō nā lava. Mua mua Peteru lona mata upu mua mua, lona whai upu e sfulu malifitu, wha au le lua sfulu malitasi. A whai fwoi tō te wala au atu i le tamā, o lena te le whailonga ina tangata, o lena te whamasino e tusa manga ruenga, a tangata e tai tō tasi. Ia o tau na nofo, ma le matau, a o tau o au mau i nei. Toto tā ua o Keriso, pei o lo le tamai mā moe, e le pō nā lava, e le ai fo'i so na ila. Fola fola, e whātua i le tua ona aluia. Ole upu aleli. O le matua, ua lai loa o ia, ina ua tofi e ia le aretu. Whauta fo'i, ua ole to alua o i la tau i le aso i le aai o e maule ingoa, o lo la vama i Yerusalema pe fitu maia. Sa whitau tatalai i la ua i ia mea uma ua whaia. Ua la whitau tatalai i ma whesu e ai, o na whaalata mai ai leo Yesu o whaatasi ma i la ua. Aua punitia o la ua mata,
O lea ua leilo ai o ia e ila ua. O whetala iatu o ia te ila ua. O a ea ia upu ua o lua whelafo ai ai. O lua o savavana. Ua tutu ila ua ma mata whaano no. O le tasi o ila ua ingoa ia ka leopa. Ua tali mai ia te ia. Pēna o ea lea mau Yerusalema. Male leilo o mea o tutupu. I ona pone. Ona whetala iatu lea o ia te ila ua. O a mea. Na la fai mai ai lea ia te ia. O mea ia Yesu le Nasareta. O le perofeta lea sa malosi I mea na whaia. A toa mana upu uma. Mana upu I luma o le atua ma le nu uma. Na tuina atu foi o ia e o tātou hosi taulanga siri ma whai pule. Ia whaasalaina o ia I oti. Ma ua lātou whaasata roina o ia. Sa mātou whaamoe foi. O ia lava o le atongi o leina Israel. Ai le ngata ia mea uma. O lona tolu o aso le nei talu o na whaia o nā mea. A ua mātou wofo lava I nisfa fine. O I mātou sa I le tunga mau le tāwha o ata. E le I loa I lātou lona tino. A ua lātou o atu ma whaape atu. Ua I loa I lātou a ngelu. Na whaali mai, o e na whai mai, ua soifua o ia. O isi foi o I mātou, na lātou o I le tunga mau. Ua whaapea foi o na I loa I lātou. Pei o na whai mai ai o whawhine, ai le I loa I lātou o ia. O na whetala iatu lea o ia te ila ua. O tangata wālea. Ma loto whainga tāo na talitonu I mea uma. Ua whai mai ai le au perfecta. E le te tau ea o na ti ngāo le keriso I mea whapena. I le o ai o ia I lona mamala. O na whaamatala I le e ia te ila ua o mea ua tūsia te ia tūsi uma. Ua a mata mai a Mose a toa ma le au perfecta uma. Wa lātou whaalatala atu I le ai wa lātou o I ai. A o ia ua ngātu pesia I a aluloa. A ua lapulu nau ia te ia ua whapea mai. Tātou te no nofo mai ma ua nei. A wā o taunganga ifo le la. Ua lata I le afiafi. Ona ulu whale atu lea o ia lātou te no nofo. Ua ta oto o ia I tau mawha whaatasi ma I la ua. Ona tango ai lea I le areto. Ua whaafitai. Ua tofi ma amatu ia te I la ua. Ona pula ai leo la ua mata. Ua lai loa o ia, a ua mau o ia na ia I la ua. O na la whetau talara I lea, e le I mu ea o tā loto I tutonu ia I tā ua, ina ua whetalai o ia te I tā ua I lea. Ina ua whaamatala mai fo ia ia, o tusi ia te I tā ua. Ua la tutu I lunga I lea lava I tu aso, o toe fo ia tu ai I Yerusalema. Ua maua atu fo ia I la ua le toa se fulu ma le toa tasi, ua whaapoto whaatasi ma ena ia I la tou. O whaapea mā I lātou, e moni ua toe tū lea li. Ua whaari fo o ia I Simoni. O I la ua fo I, ua la whaamatala atu mea na whaia I le ala. Mona ua I loa fo I o ia, e I la ua, ina o tofi le areto. O le talalele ia le ali. Mua muono au whaftai, le fionga a patele malona a wā, e le whale tolu. O le alava e ola le aso le Pentekoso, e le tātou mtanga luenga. Whaftai a fusi sa le lesi, mai se le whaululunga le tātou mtanga luenga e solo nei, o le lava e soifua le anganga pa ia. I e kalesia taitas. Whaftai mātua e whaasino I aloma whanau. Wa tofa I aile sākala meta le so. Whaftai mo le whātua tua. O le lona whāo sākala meta. E ato aitino le vātau sili. I sākala meta e ulu whale ai. Le tangata, le nofoanga o le ekalesia. O le skolu e telemosio, ia, le kau whamkalanga o suau urkeimi o le a talioti o le upsa o anga o le mea.
sa kalameta e whāuu le wawai atu o talioti. I ole o loto le mauai mā kou le pākele malau ki a Kongo. Ia male mākele mō ngia o ngai mafuri aku ngai kua le man. Sa kalameta le whaipoponga a le whā mua lava. Le o tini pā o leuto pe o whaivaivai i alo ma whanau a atoa. Sa kalameta ulu whale ai paptema penteni au kalestia ma le kōwhili māsio. Whaftai pātele whai mai whao ngā pēr whai taunga o le aso. Ale māngai o le aso pākele ma le kākou ainga whekau i lei whai kaunga ma le kōwhili māsio. O le whai kaunga mua ma le tusi o ngā luenga lau apostolo. O le aso le Pentekoso. A pei anga sau Valeria, sau Ofa, sau le tsunami i Jerusalema, ngā lulu a koa le kaulanga. Malue lue fale o Jerusalema, ngā keke, pei se mafuie, a le al mele kupu. Le la lafil ko sfurkasi, ma le mafkanga ki ngā mar ki ngā pa ia, o upu arkusi le lokale, poko le whaikoa, ai sau loa, a fio mai le nganga pa ia. Whaikaunga ngā mua ngi elo le meanga le sau. Kwa sau ka kou ingo kula i pe kelo wa pala ai Jerusalema, ai kula i pe kelo wha makala winga ia. Before le kaimile le whaikaunga mua, ngā sau mea pengi alo iafi. I lunga o le ko sfurkasi, ma kau riela waru kamai sosolo leo yuka, pe se ku awa ngaru kau e ko er ko sfurkasi. O ngā saula ia o le anganga pa ia i fōlinga o lo iafi, le arme ngā kupu le au soo, le arme ngā kupu le mafkanga ki ngā, le irka ko upu lea, le ka ko pe se aua le fefe me ngang kupu le au so. Le se koe pala ai. Mo loko koa umakangaka. Ke o le ponga o ngei me, ave se ka kou amisa ka kou kupulang. Bui. Au al pala ai, au al fefe, loko koa. Le elo le loko koe le singifi ele eisa maula le mele le elo loko anga le kupu le fai kaunga mua. Elo le loko koe al fua maka ferry ka ngā mea le si ainga. Elo le loko koe anga. O le loko koe le ua kei maka ria vai. Le pala ai le la lafu. Leng so la isi le evangelia i e mau. O le loko koa lea, e lei koe pala ai, e kaukala ia Yesu ke liso, e lei koe pala ai, e fola le kala le lei, e lei koe pala ai, e fai me le lei. Le winga ngā fai kaunga mua ngei, ngā umaloa, o yeile, ko i alu ale kusi. Koe whai kaua kua le walo anga perfeka le aso nge. O ke lingi au kou le vai mangingo, ma vatu ia o tau le loto fau. O le anganga o le atua, wa maua le anganga fau ia o tau. Le anga walo ia perfeka e sekielu, ale mea kongwa le nga kupu. Le kala mai le whai kaunga mua. E fefe i Jerusalema, fefe i sala elu, ai kula i lo, i pira, kula i pekelo, lo nuua i Jerusalema, o le kua lea ua fo i lo ngalo, a ua sau le folofolanga, i le anganga pa i e kākou, me le umafua. O le whaikaunga mua la, le wha mangaku e pekelo.
Iesu lau koe whaamakala. Ua levang kako whaakali le Mesia lea a whaasa kaulo e kako. Kolu aso kolu po e koe ku ke liso. Lea e fio le langi, ai koe fio mai le nganga pa ia. La unga lea pe kelo le whaikaunga mo mua ngei. Ke ia Yerusalema, ai saule salama whakali ai, fe kau I lei mo alo ma whaangau e whai e sa kalame. Se koe introduce mer salamo ai se I pese mai ka kore maa ngai o salam whakali ai. Ai mai ser ko o whae ko o kasar ko o whae lenga pa ulua ele mea, a lenga maa ngai ale usunga salamo. Seki ar salam of karia. Seki foi le ko falenga au suinga e sele manga e ola. Alo ma fanga ule la faile sakala me ko filma se or ko pese fanga yaso. Le anga saudis kalio salam of karia. Fa ali me e ka ko mo e mawele ola. Fa fenga mawa. Me alofa le nganga pa ia. Fai pe kelo ia Jerusalema, la me ko pala ai e ma fefe o le kua lea. Le wafsau I le nganga pa ia. O le fai kaunga mo le aso Pentecosto, ai sau fai kaunga longa lua. E mwhang kako kawalunga si fai upo e kasi. O le toto o ke liso manu malo le la awar koluse, le wa kako pengei ai. Le wa kako sapi ai. Wa kako kiu wha makala o ai. Le whainga me alofa le kua mo oe ma. For everyone. Mo kako umalama. Waila le evangelia ngai. E alanga maanga ia. Ke lo folkako e kalesia. A maka I leo kaleskia. Alua ofia kulole upu wa faile le canon o le kuspa ia. Ia. Ai. Ngau aku le ala ko lua lea. O so sola. Ai fika le mamao pe la e oi mo ka pe au ku ngai solo e fiku mai la ala ve ale la ku ngai ka mo ka so le vele I o mai le lo po sa ol ka la le fa ya la so sola ai sea o le se fa mo Jerusalem lawa o le Mesia. O le whaikaunga mua wha mai pekelo o le Mesia leanga kako whaakari ai. Leanga kou whasiokia. A leo so solar ko lua le sau ele evangelia ngei mai si le kau I o mkwa veve si ale me ngei. Ai sau lo Yesu e lua me ngā fio mai e Yesu. O le upu ma le ukale skia. Vai kako misa e lua me kuku o le saunginga loko e ka o le misa. O le upu ma le ukale skia. Lako Yesu. To le femenu. Ilo e ka penga whaapusa lasa. Mo I lea ma so whaamakala loa. Ai kangolo Yesu koe whaamakala a maka mai a mo se ma pelo wheka. Kusala ale alme lai whai. O le upu. Ele I kusi mai ele evangelia upo Yesu. Whaamakala Yesu. Sau mai a motsem perfeka e kau. Le meleang kupunge Jerusalem whasioki whasa kaulo ia. O le upu nga. Le meang kupul ko lua lea.
ua drawn ia Iesu. Ua iele le connection. Ua fia whaalongo, ua kalinga fia whaalongo. La lak mai Iesu, oi ki lo ngofo, Iesu wan, mai. Se sau ka kongo. Le ua fia fila pong sa, kai au koe whaawau. Wa ile menga kupur ko lua lea. A o whaamakala Iesu. Ele iloa la uole o Iesu, pawal me la iloa. E kalinga fia whaalongo, kala le whaalongo. Whamakala uma Iesu me lea. O ngofo loa. Ka kala lo Iesu, ma kala menga kala ile ukale skia. Kofi le aleko. Ma fa soa le kalise. Kupu e lo malwa venga. Ma kala ifo maka. Awole se Iesu. Le almen kupu. Pei almelenga kupu i o i Jerusalem le asol Pentecoso. Se awale fefe. Fa mele kusilenga folfola ke akongo le evangelia. Ngā ki ia le mea ai ngā ai koe ka mo i Jerusalema. Le mea le poku le loka. E ka urko sfurkasi ma le mafukanga ki ngā e mo i lavo wa koe ku ke liso. Le mea awai ka kou ke fefe. Aua ka kou ke fefe kau kala le mesa. O le wa ese ale alua. Al kako wakungu. O le koe peisa mo o aso ala. O aso nge. E o whai a ua kapala ai e whai sakala ke o le e kapu e solo e ka ngaka mea. O whai nka. Ai ke loa, ladies and gentlemen, ne pa ia ma le mamalu. Uso matua aua kako ke pala ai e kaukala. Ile mea sa. Aua kako ke fefe. O le angava i alo mawhanga o le a kofa le sakala meka. Le amwha mai e sekelu. O le ola fau, o le vai fau. O le anganga fau, e a vako e ala aku le sakala meka o le kofiri masio. Kako ke ola ai. Ai whaafenga whai. Wha mai le salamo whakali ai. Ka kalo ia sa umai le kua e mai le angava e maua le ola. A mai le kalasia e maua le ola. Le fale tolu o tato mtanga luenga o le ae ola le Pentecoso. Le ola le anganga pa ia e kongo le kako makanga luenga. Ai aua kako ke ngofo mai. We are okay, we're perfect. Keep on, keeping on. So a fortama, male alo, male anganga pa ia.
tātou talo mo te māpaia, popeleo sumarwha, katinali, o na uso e pikopo malawa laulangi. Talo e foi mo tātou tama, a ke e pikopo mo sese Victoria Tui, malvasenga o staulanga, ti a kono malau no fovotu. Mai lātou o foina o lātou soifua, a wale atua o malana ngaluinga. Ia mawalo lātou te o whawhale atua, soifua malolo ina, ono sai mal whapalpali. Ai whasirisiri lo lātou whatua tua, male alofa ile atua. A wāt whatinonga o lo lātou, ngaluenga whale o leo mamui. La tātou o lenga lea i reri. Ia tātou tau sia, tai uma laulangi, tai o malo, tai o nuu, tai o e kalesia, a mai se a inga. Ia tai male alofa, malwhai mea tonu, ia lātou tai inga. O la tātou o lenga lea i lea li. Tātou tatalo mori pile mua laulangi, ia tunuu oro pe vata wai, a mai se foi, sio tātou malo sa moa. Anga lelei lea dii, mamakuta ina, ilona pile mu moni, loto tangata taito tasi. Ina ia ola pia ma pe alfani. La tātou o lenga lea i lea dii. Tātou talo mo tātou matua tausi, o lea whama maunga, lo lātou whaiwa talo, ma tapuai, a wasma nui au nuu, e karesia, ma inga, ianga leire rii, maua lo lātou malosi, i le tino ai whasisiri le soifua whareanganga. O le tātou o lenga lea i le ri. Tātou tatalanga mo le ne yaso o whasino mo mātou le whanau. Ia ngā lue peleanga ngā lea tuai whamamnam. A tiri o mātou lotum ma whau le winga le ne sakala me tau. O la tātou o lenga lea i le ri. Ia tātou tāla mo le upu whorwhora na naunga ina, ia vea se whatu e pau i le lei, wa ia vea mta iala i la tātou sa waringa i le nei wa yasu. O la tātou o ringa lea i le ri. Taurunga o tātou tarusanga whalawa i tele le ni aso tā ua, Valvon. Saulo tātou tinapa i o le tātou whautua ma tātou whape i fo. Se o lofa le sina, i ngā le a ngā lofa o e lo mātou ora, o mātou kekina, o mātou whanau e se lofa, o la ati atu e mātou me whanau tā se ewa, mātou tāmisi mai a wele ni kua whanau noa, o le reno mātou whatuai e whasamai a te mātou whanau. A mai fore le tā sena e whanau e suko ni o loa, o e Maria ta paua le o tātou o lenga umalawa, o o keliso, lo tātou wali i.
ne tali leia la tātou taulanga, e le tua le tamai ona le mana uma. Le alie, mātou te whamalu whamatunga lo mātou whaola tanga, na manu malo ai lo walo, mau ai mātou le mea lofa o le anganga pa ia. Ia talia mātou taulanga, a wina mātou le anganga pa ia, e fōlinga pēr i mātou ia oe. O le mātou o le ngalea, o nau keli solo mātou wali i. Ia fatasi le ali moto. Ia fatasi o ia manoa kama. E nasi ai o tau loto. Le alilo tato watua. Le tamau le tua soi puafava we o le malosi malava e mimita i mato e fafta ia te ia ono keliso. Le aso nei o le aso le anganga pa ia. Wa tau whai le whanau, la tau te mauaina. Walo e tō tasi. Wa maia le ato anga o le mistelio o le paseka. Le aso nei mātou te whamalunga, le amata inga o le mea lofa le anganga pa ia. O le atua moni e tō tasi. Ua ngausia i ngangana, ma le malosi, o le mautu whaanga i lou lava ola. Mafuanga i mātou whatasi ma angelo marka angelo, au pai au malelangi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga.
tuapa ia lava oe o le punanga o pa ia uma. A wina mai lo wanganga e whapa ia nei me alof. A vea i lātou mo i mātou o le tino ma le totu o lo mātou wali o Iesu Keliso. Au le tina to ia le oti na ia tali e lo na lava mali e na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai tofi e ia le areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I naftango fia iai o tau malava ma ai o lo tino le nei e foi natu mo o tau. Mai al tau maftanga ntango i le to e watu ia te o ele whaftai ma le vi inga tu atu le pulo na so o ma le whape atu i naftango fia iai o tau malava ma feinu iai o le ipule nei o lo toto le whenga inga fau ma le whavavau o le a whamalingina mo tau tangata uma mo le whamangalo ina o ansala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanat i atea. O le misteri o le whatua tua. Te moli ate o le tamae, le nei a reto le ola ma le nei po le whaalutanga. Mātou te whafte i ate o e, wai alo i e mātou e tutu i o luma, mau au na i ate o e, ve soso ane mai a mātou uma, o e wa mau tu whanga le tino ma le toto Keliso. Ina ia whātasta si e mātou, i le maftanga e tasi, ale anganga pa ia. Lea li e manatua lau e ka le sia le lanolangi atua ina ia mātou ola le alofa pātasi ma pope leo se fulfā lo mātou tamā pa ia. Mo sese Vitorio Tui lo mātou ake e pikapo le itu ainga sā ma lo ainga whātou tua wa mori tau langa atu nei i lawa pio. Ia e manatua matua o uso matua whawhine ua fo i atu lo lātou malolonga ma le whamoe moe le toi tua. Ia e tali e lātou whatasi ma tangata māriri uma i le malamalama o lawa whio. Ia e lo whamai a te mātou malawa ina ia mātou au ngā mātou te awai whatasi le ola whawawau ma Maria le tina tāpou le atua whatasi ma apostolo Iosefo le whainga ruenga pa ia, ma le au pa ia uma, o e na whātinoina lo whinangalo i tūpulanga uma. Mātou te whia vivi i ma whānia ne whātas, mai lātou la wufio, e a lātou lo walo o Iesu Keriso. Le tamama mana e,
Ono ia whātasi mai ia na ia te ia. I le maftanga maleanga ngā pā ia. O le vinga male malu ato wai la wafio. I le whāvavau, whāvavau lava. Talo ma le whalangulango le tama, le tatalo na wawa ke li so mo i tātou. Mātou le lia mai le angauma, au mai a mātou le file mui o mātou aso, i lo walofa muti muti vale, pasau mātou mai le angsala, pui pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whata tali atu ma le whamoi moi fia fia, mo le fia mai o le mātou whaola, o Yesu ke liso. Tulo apostolo o te tuatu ia te o tolo filemu o lo filemu o te foa ia te o tau awane ia sila sila ia mātou ansala a le whātou tuola we kalesia au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo le we soifua i le whāvavau lava. Amen. Ia te o tau tu maule lofo keliso.
Pauta ia Yesu ke liso to e tu manu malo. Pauta le na te vese anga sala le lalolangi. Amu ia oe ma o walau lie le tali suanga a le tamai mamoe. Ve tino ma le toto ke liso maua o mai tātou le ola e whāwawau.
le whaia le talo whai o le anganga a whaafitai ma le whaamalo. Tai lau whionga pātele ma lau a waa se ngau te akono ma nei o lātou whaltua. Mo le tape nanga o le vasenga o lua o lua ono. E le teitei pēnei ma lo le tape. Le angar me ma ngai o le whaiatu tamaititi talia le me alofa le anganga pa ia e tali mai amene. Wa kele makanga luanga e talia le me alofa ngapia e alu da akorka mai ki kua i le e se kari mai. Wa kua le wha malo. Ia makua e le falala fuafo i le la au mbo le ngiu por kuawa. Falala ngol kou whaiva alo filima. Le alofa i whanau. Ia. O lako aso ngi au le ve infe au. O ngai foi fulu i foi ipu ngai kapewa. Sa ngai fulu ipu ska mai kiking ko filimasi o ngai. Ke o foi a kai au ko e foi a le nomo. Today we make them special. A mga ia le kawol me alofa le anganga o le kua. No. Ave el kako fai mele le yalo mo whanau. Kako ai ngā pese, o le pese le a whafkai. O ulau ke kau pole i nguki mai mōri le ma le mōri la. E alu le ngā lua iso se lunga waka wa e lunga i ore mene. Papea oi nguki pat o loko le anga o le maanga i o le. Ma lo ka penga, maanga i a kele kako. O ngai me o loku, e fei kai o kou i a pākede, porque ako. Ki onga me o i kaka le SM, e participate everybody. Ke longa fai kaunga whea ua i angai, lai whaafonga pule au, o le pesta ala makanga luanga. Au isi makanga luanga ke laku pe fiku kuspa ia, kolu kuspa ia. E le, ia vai le maanga i angai me la leo le. O le kou comeback le ingo le me ai mo o le makongo. Ma ngai ai o nganga le upu ngai. I'm not just making that up. Ma lo le a le ma ngai o le fai kau fea wai. You know, we get involved. E sawa o le kula fongo le silfia pake le folo le upu e wha alongo. E le leia isi a kungu. Au kako. E fiu ngai kaka e whai kau apus pe mai. Au wala nguku e ala la mea ia mai. Pau au kako e se aleanga o kako a mio. Al mea la leo le whekuwha i aluaku luma sau. Vi ia le li. Whaafikai ai le kako wharekolu ma lo le whai kau whea wawai. I o lava ia upu wa maanga i arangai aso. Le se mea o whale kongu. Ma ngai a palungi e kau i au kafa, ma ngai al kako ko anga lok. E kakalo a whai ai ali mea. Whai se mea fau, mai le vai fau, whai se fau konga kako wharikot. Whafkai whai ala vea ma le Timor TV, e wahe malima i aso uma, i puenga o mea na kako puleanga, ia. Kou mamanga, ia, manguia le aso. Ia tātou te talo. Le ali ia i e fsosoani mai ai mātou ua whāwine lau anganga. A mai lau mea lofa e whanga le ukalestia o le tino ma le toto, o lau alo peleina. Whapa ia alo ma whanau a tofa le nei aso. Whapa ia o lātou mātua maainga. Whapa ia le mātou whale tolo le mātou ngaluenga. Ina ia mātou loto toa e tautala mo Iesu. I aso uma ma aso whaiso o.
O la mātou o le ngalea, o ne o keli solo mātou wali. Ia whatasi le rima o tau. Ia whamanuia mai le tua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Alofa mau na atu i le alii, aleluia, aleluia, aleluia. Le atu ai,